Wel, pwys o'n meddwl, da ni'n ôl yn Traeth. Chydig wythnos ôl, da ni'n chwarae treffynon, ond erbyn rwan, da ni'n edrych ymlaen i dymor newydd. Ac llongyfarchiadau, dwi'n meddwl, di'r gair ar benodi fel cyfarwyddwr datblygu chwaraewyr yn Porthmadog. Felly di ddeud am y swydd yma. Swydd newydd dwi'n cymryd ydi hon. Ia, a dwi'n gweld o'n swydd bwysig iawn i greu diwylliant da ni isio fewn clwb pêl-droed Porthmadog. Hynny di datblygu ieuenctid goreuon yr ardal ni a creu llwybra penodol i fewn i'r tîm gyntaf. So mae'r gwaith dros y misoedd dwytha yma, mae wedi bod yn agored llygad yn dod i fewn i port i weithio. Ond dwi'n gweld lot o cyfleoedd hefyd, a mae hwn yn gyfle gwych i clwb gwerthu o sut fath o clwb ydy port, ac i mi, yn weledigaeth i ydy bod o'n dod yn glwb sy'n datblygu ieuenctid y goreuon yma i mynd i fewn i pêl-droed oedolion. Ydy o jyst yn ieuenctid port, sydd yn edrych ar ardal ehangach na jyst Porthmadog? Dwi'n meddwl bod o'n ehangach. Mae clwb Porthmadog, mae clwb yma yn arbennig, a dwi'n meddwl bod o'n glwb cryf i'n ardal ni. A dwi'n meddwl bod o'n clwb ni hefyd. So felly, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni rhoi y negas allan yna. Mi ydyn ni'n chwilio amdan chwaraewyr sydd eisiau pontio i fewn i pêl-droed oedolion. A bod Porthmadog yn dod yn glwb sy'n mynd i magu hyder o fewn chwaraewyr, sy'n mynd i rhoi y llwybr a'r cyfleoedd i'r chwaraewyr. So da ni'n edrych ar dechrau newydd. Da ni'n edrych wrth gwrs ar y chwaraewyr sydd gennym ni'n Porthmadog yn barod. A beth sy'n codi'n halon ni ydy bod yna strwythur cryf yma'n barod rhwng y tîmau ieuenctid. A mae gennym ni gynllun 5 mlynedd, a mae gennym ni mesuriadau penodol da ni eisiau cyrraedd dros y 5 mlynedd nesaf yma, yn cynnwys gwella cyfleusterau yma, fel bod y chwaraewyr ifanc yn cael chwarae teg, yn cael cyfle i ddatblygu pellach, trwy sicrhau bod gennym ni cyfleusterau penny gamp yma felly de. So felly, dwi yn gweld Porthmadog yn clwb sy'n mynd i denu yn ehangach, ond hefyd edrych ar beth gennym ni'n barod yma. Cyfnod da i fod yn rhan o Porthmadog Juniors felly, achos mae nhw wedi bod yn gret yma yma'n helpu'r tîm cyntaf. Beth sgyn ti negas i griw Porthmadog Juniors ar gyfer y tymor sydd ddod? Yn sicr, oes. Mae i gyd amdan datblygu'r llwybr i fewn. So, y cam cyntaf ydy integreiddio y tîmau Juniors, Porthmadog Juniors i fewn i clwb pêl-droed Porthmadog. A mae'r swyddogion o fewn y Juniors trwy cyfarfodydd yn cefnogol o hyn. Felly mae hwnna'n un cam pwysig. Yr ail gam ydy edrych ar beth gennym ni yn yr ail dîm fel tîm felly. A bod ni'n ailfrandio y tîm, bod ni ddim yn defnyddio y term ail dîm Porthmadog, ond bod o'n dod yn tîm datblygu. Ac i fi, beth dwi eisiau gweld ydy bod yr chwaraewyr sydd o dan 6 i fyny at dan 16 yn gweld y tîm yn datblygu fel uchelgais i gyrraedd. A wedyn yn swydd wedyn penodol ydy gwneud y tîm datblygu, integreiddio'r tîm datblygu fewn i'r tîm gyntaf. So dyna ydy'r cama. Negas cyffrous, dwi'n meddwl, i chwaraewyr ifanc Porthmadog. Ond fwy pwysig hynny, mae'n gyfle i ni wan creu diwylliant penodol sy'n mynd i cryfhau hunaniaeth ni fel clwb, a bod ni yn clwb cymunedol. Be mae'r swydd yma'n edrych i weld mewn 5 mlynedd i heddiw? Beth ti'n meddwl fydd, cynllun 5 mlynedd, beth ti'n meddwl fydd i digwydd yn y 5 mlynedd nesaf? Chdi gwestiwn mawr eto, sori. Mae o, ond mae'n rhaid i fod yn glir, mae unrhyw rhaglen datblygu chwaraewyr yn cymryd amser. Ond beth da ni'n neud ydy plannu hada a gobeithio datblygu'r hadyn yna a blodeuo y chwaraewyr. Mewn 5 mlynedd, y uchelgais ydy bod ni yn cyrraedd statws academi, fel bod clwb pêl-droed Porthmadog yn gallu ffurfio academi, fel bod yna gyfle i plant ardal ni yn fama chwarae safon uchaf posib o fewn strwythur pêl-droed Cymru. Hwnna'n un uchelgais. Wrth gwrs, mae eisiau datblygu hyfforddwyr ar yr un pryd, a hefyd datblygu cyfleusterau i gyrraedd y nod yna. Y peth arall sy'n licio gweld yn ystod y 5 mlynedd ydy bod yr integreiddio, bod y chwaraewyr elit ieuenctid yn cael cerbyd i ddod i fewn i chwarae
pêl-droed oedolion. Hynny di bod nhw'n rhan o garfan tîm gyntaf Porthmadog felly, a bod nhw'n teimlo pwrpas penodol, a bod Porthmadog yn dod yn gerbyd i fewn, i camu mewn i tîm i pêl-droed oedolion. So cryfhau'r perthynas yna hefyd. Diolch Haydn, bob lwc, negas gry, cofiwch chi dod yma a cefnogi Port. Diolch yn fawr iawn. Diolch.